Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nemslayet ɣef isallen imaynuten i d-yettnulfun daxel n terbaɛt-agi-nneɣ. Qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc la vidéo n wass-agi ay atmaten, ad d-nuɣalet ar wayen i ɣ-d-tessegra la direction n Lmergaz, ayen i ɣ-d-tessegra la direction-agi iruḥen si terbaɛt n la JSK, xaṭer ulamma ass-agi nhedder ruḥen si le club, lameɛna ṭṭlaba d wayen i sbubben i terbaɛt n la JSK, tura ara yebdu ad d-yettbin. Donc nwala la JSK ur nezmir ara ad d-recruter imyuraren, tout simplement parce que la lettre de libération n Zerdoum akked la lettre de libération n Yakuba Doumbia, même akked les salaires n Yakuba Doumbia i yettalas i la JSK, ar tura ur ttwaxlaṣen ara. Wanwa ur ten-ixellṣen ara, c'est bien que la direction n Lmergaz trecruti-aɣ-d un joueur avec 80 000 euros et de la lettre de libération-ines. En même temps, les salaires-ines ur ten-txelleṣ ara. Rnu-yas la lettre de libération n Yakuba Doumbia. Asmi d-ruḥen la JSK, ufan-d Crif Mellal yewwi-d amyurar-agi ar terbaɛt. Donc ruḥen-d kksen-as la JSK i Crif Mellal, rẓan le cadenas, ruḥen ṭṭfen la JSK. Ugin ad assumer les conséquences. Tura aṭas n yimdanen ay k-inin si Crif Mellal i t-id-yewwin umyurar-agi. Oui, c'est vrai, si Crif Mellal i t-id-yewwin umyurar-agi. Crif Mellal yewwi-t-id quelques jours deg mi d-yewwi amyurar-agi la JSK, kksen Crif Mellal. Donc lukan yeqqim Crif Mellal ad ixelleṣ la lettre de libération n umyurar-agi, j'en suis sûr, parce que Doumbia, parmi les meilleurs défenseurs i tesɛa terbaɛt n la JSK asmi yella. U nekkini atmaten ayen i yi-yeswehmen, c'est que la direction n Lmergaz ufan-d amyurar am Doumbia, i yesɛan les capacités, c'est le meilleur défenseur di la JSK am akken yella. Acu xedmen? Ruḥen kksen-t ɣer rrif, rnan ur s-xellṣen ara les salaires-ines, umbeɛd syenna telḥen-t si la JSK, tout simplement parce que amyurar-agi d Crif Mellal i t-id-yewwin. Akken xedmen même les enfants de club. Ass-agi ma nettwali les enfants de club réussissent dans d'autres clubs, xeddmen igmuḍen yelhan, c'est parce que d la direction-agi Lmergaz, la direction-agi n les Dalton, i ten-id-telḥen si la JSK. U annect-agi ay atmaten, c'est pas la première, la deuxième joueur i ma xedmen akkagina. U si lǧiha nniḍen ad k-id-awin Zerdoum, qui n'a rien donné pour la JSK, avec 80 000 euros. Tura, wellah, lukan d la lettre de libération n Doumbia kan ur xellṣen ara, ad d-nini wellah normal, puisque Doumbia, c'est un joueur yefka-d le rendement. Yiwen yefka-d le rendement, ay atmaten. Rran-t ar tgariṭ. Et en même temps, wten-t almi iruḥ si la JSK, yiwen nniḍen ur yesɛi ara le niveau, ulac. Akked l'espoir ur yesɛi ara le niveau. Ttxelliṣen-t avec un salaire de 250 à 300 millions par mois, la lettre de libération-ines n 80 000 euros. À la fin de compte, ulac d acu xellṣen deg-sen. Tagi, c'est que le début, ay atmaten, wagi d le début kan, hein. Mazal aṭas n tewriqin, mazal aṭas n les lettres ara d-yawḍen, mazal aṭas n tfakturin ara d-yawḍen, xaṭer wigi ulac d acu xellṣen. Ulac d acu xellṣen di la JSK deg wasmi d-ruḥen. Ni les joueurs, ni le staff technique, ni les déplacements, ni les voyages, ni walu. Ulac d acu xellṣen nutni. Ruḥen-d ar la JSK, tekcem-d tedrimt n la CAF, tadrimt n les sponsors, tadrimt n les droits TV, débloquin-d le compte n la JSK, wwin tadrimt-nni, ulac d acu neẓra akk acu xedmen yis-s akk. Ulac d acu xedmen yis, ulac win xellṣen, ulac, à part Ḥerrag, winna d acikur-nsen, parce que winna d acikur-nsen, en même temps, c'est les pages le Facebook i yellan diɣen d icikuren ɣef la direction i t-id-yewwin, donc ur zmiren ara ur t-ttxelliṣen ara. Xellṣen-t jusqu'à le dernier centime. Mais les joueurs nniḍen, non. Ala nettwali Zerdoum d nutni i t-id-yewwin, nutni i d-yewwin la lettre de libération avec 80 000 euros, mais ulac d acu xellṣen. Ass-agi tura taɛkemt-agi, c'est Mobilis ara tt-yassumi. Mobilis ad tt-tassumi, ad tt-tassumi obligé fell-as. Nekkini ur tedduɣ ara s des sentiments, obligé fell-as, truḥ-d la JSK, tuɣal actionnaire majoritaire, d nettat i yeṭṭfen le club, ad tt-tassumi. Mi diɣen si lǧiha nniḍen, ilaq takebbanit-agi n Mobilis, mi d-teffeɣ l'audit n la JSK, amek teffeɣ tedrimt n la JSK, ilaq imdanen-agi ad ten-id-jebden akk, ad ruḥen akk en justice akked yimdanen-agi, akked le conseil d'administration-agi, akked les actionnaires-agi n 2 d'euros. Xaṭer d wigi akk i d le mal de club. U ma yella ruḥen ara en justice yid-sen, donc ça veut dire que ulac d acu xedmen. Ulac d acu le mal i xedmen. Xaṭer ass-agi, la JSK. Bac ad tuɣaleḍ ad d-rekrutiḍ les joueurs tura di la fin de saison-agi, ilaq-ak ad txellṣeḍ lettre de libération-agi n Doumbia, ad txellṣeḍ tin n Zerdoum, ad txellṣeḍ les salaires n Doumbia deg Thalès, u mazal ay atmaten, aṭas n yimyuraren i mazal ad d-leḥqent lettre de libération, ad ttruḥunt kan yiwet yiwet. Litige ur tettsemmiḥ ara. C'est pour ça i d-neqqar ay atmaten, walit tura gar sin yemdanen, wid i k-yeqqaren tura d Crif Mellal, d Crif Mellal. Crif Mellal yewwi-d ajewwar yeṭṭerḍiq. Doumbia-agi d ajewwar yeṭṭerḍiq. Lukan i ǧǧan Crif Mellal di la JSK, lukan Crif Mellal i yeqqimen, j'en suis sûr belli ad ixelleṣ lettre de libération-agi. Xaṭer yeẓra belli c'est un joueur ad tettekleḍ fell-as. U j'en suis sûr belli amyurar-agi ad yeqqim di la JSK, ur yettruḥ ara, ur s-yettaǧǧa ara ad iruḥ. Nekkni wwin-aɣ-id Zerdoum, wwin-aɣ-id Ḥerrag, wwin-aɣ-d Menṣuri, wwin-aɣ-d Ben Saḥa. Anda llan akk tura imyuraren-agi? U mazal ula d wagi lettre de libération-nsen ad d-awḍent. Xaṭer ula d wagi ulac wi yettwaxlaṣen deg-sen, à part Ḥerrag. Mazal Menṣuri, mazal Ben Saḥa, mazal aṭas n yimyuraren i mazal. Ad d-awḍen lettre de libération-nsen. Xaṭer nutni à chaque fois ad iruḥ yiwen, ad libérin yiwen, ad k-inin a weddi à l'amiable. À l'amiable, à litige. C'est pour ça d-neqqar ay atmaten, c'est que la direction-agi ilaq ad ttwaḥasben. Ilaq ad ttwaḥasben ɣef wayen xedmen di la JSK, xaṭer ass-agi tura ma yella si lettre de libération-agi d-yewwḍen, azekka ad d-awḍent facturin n Air Algérie, ayen tettalas i la JSK. Xaṭer les voyages akk texdem la JSK, ur ttwaxlaṣen ara, d akridi akk i s-d-xedmen i weɛrur n la JSK, imdanen-nni. Umbeɛd mazal les hôtels, mazal les fournisseurs, mazal ayen nniḍen. 3 iseggasen, 3 iseggasen ay atmaten, ulac win ixellṣen, ulac win iṭṭfen tadrimt-ines, u yerna ttɛeggiḍen sufella, Crif Mellal yeǧǧa-d les dettes. Nutni ad xedmen les dettes, ad xedmen akridi i weɛrur n la JSK, u ad ttɛeggiḍen, ad sɣfalen les supporters, ah, Crif Mellal yeǧǧa-d 160 milliards, Crif Mellal yeǧǧa-d 200 milliards. La preuve que lukan d irgazen i llan tili ad d-ssuffɣen l'audit-nni xedmen akken. Donc ass-agi, les meilleurs joueurs n la JSK, les meilleurs i ixeddmen ass-agi les bons résultats-agi, c'est bien que des joueurs i d-yeǧǧa Crif Mellal, bɣan neɣ ur bɣin ara. Bɣan neɣ ur bɣin ara. Ass-agi, Crif Mellal mazal d imyuraren i d-yewwi akken i ixeddmen le résultat. U grâce i imyuraren-nni ass-agi, ahat i d-nuli ciṭ ad d-neffeɣ i le danger. Malgré que mazal ur d-neffiɣ ara dɣa di danger lkulli, lameɛna grâce à lui i d-nuɣal ar la 13e place-agi. Xaṭer ma yella d les joueurs-nni i d-wwin nutni, Zerdoum, Ḥerrag, Buxencuc, d wigi nniḍen, c'est des joueurs ur sɛin ara le niveau, anda i k-yehwa sers-iten, ur sɛin ara le niveau. Donc ass-agi nettmenni-as tilelli i Crif Mellal, nettmenni ad d-yuɣal ar twacult-ines, nettmenni ad d-yeffeɣ s lɛejlan. Et pourquoi pas d-yuɣal ar terbaɛt n la JSK, parce que d yiwen gar yimdanen i izemren ad igérer le club, d yiwen i igéren yakan le club, yefka-d le résultat deg-s. U grâce wayen igérer Crif Mellal ass-agi, peut-être i nettidir tiswiɛin-agi, xaṭer les enfants de club ma tefkiḍ-asen l'occasion, jamais ad k-ḥecmen. La preuve, ass-agi nutni i d-issufɣen la JSK ar 13e place-agi, anda yella Buɛaliya, anda yella Uqasi, anda yella Nezla, Ḥudifa Lɛerfi. Oh, malheureusement, aṭas deg-sen telḥa-ten la direction-agi. Malheureusement, aṭas deg-sen, grâce à la direction-agi n lmergaz, d wigad i tt-ittabaɛen, d wigad i tt-iḥemmlen. Ass-agi aṭas seg yimyuraren i ɣ-iruḥen. U j'espère que la direction-agi tajdidt terbaɛt n la JSK ad texdem i wakken ad d-récupérer les enfants de club, u ad tefk l'importance tameqqrant i yimeẓyanen-agi n terbaɛt n la JSK, xaṭer d wigi kan i d l'espoir, d wigi i d l'avenir du club. D wigi i izemren ad refden le club, d wigi i d l'espoir. Donc, s wakka-agi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlikim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.